Jesi li sama večeras? Da li ti nedostajem večeras? Da li ti je žao za, recimo, san? Da li ti sjećanje luta se do mora i jutra na obali kad sam prespavao put? Da li ti stvari u sobi gube vrijednosti blijede, da li zuriš u svoja vrata i čekaš na mene pitam se jesi li sama večeras ponekad čujem da je svijet pozornica i da svatko dobiva po zasluzi kao što to pjesnik reče sudbina se poigrala udijelivši mi ljubav s tobom moja draga scena prva naš susret Zavolio sam te na prvi pogled. Ti si znala svoj put, ne gubeći iz vida što želiš. Ko bi rekao onda scena druga. Izgledala si promijenjeno igrala čudno, a da ja nikad ne saznam zašto. Dušo, lagala si kad si rekla da me voliš. A ja nijesam imao razloga da ti ne vjerujem, jer to je to. No. Ja ću radije živjeti bez tebe nego slušat tvoje laži. Nu, pozornica je onamo. Ja stojim sam sa prazninom svuda oko sebe. Ti se, vjere mi, više nećeš osladiti. A ja znam da je vrijeme i da se zavisa spušta. Je li ti tijelo puno bola? da li te zebe oko stola? Kaži dušo, jesi li sama ovu noć?